Okey, fizik yang paling hukum Newton pertama kamu ingatkah? Newton pertama. Inertia. Tidak, tak apa. Then you just try tengok benda-benda sekeliling. Tengok benda-benda sekeliling. And kalau satu bendanya apa? Satu benda yang pegut, apa akan berlaku? Okey, untuk fizik pertama tengok hukum Newton pertama kamu tak? Lupa. Okey, tak apa. Kita mau perihalkan pergerakan benda, objek. Okey, objek kalau dia pegun. Pegun maksudnya dia tidak bergerak. Apa akan berlaku kepada dia selepas itu? Okey, ataupun sesuatu objek yang sedang bergerak, apa akan berlaku kepada dia daripada pengalaman kamu sendiri? Macam berhenti sendiri kan? Sesuatu benda yang bergerak dia akan berhenti sendiri kan? So macam dia ada tendensi untuk berhenti. Macam manakala benda yang pegun, kalau dia pegun dia akan teruslah pegun, taklah dia bergerak. Jadi tak dapatlah kamu balik rumah hari ni sebab kamu sedang pegun. Kenapa kamu boleh bergerak? Kamu sekarang pegun kan di atas kursi kamu. Jadi pegunlah kita sampai esok di sini. Okey, kalau dia pegun je lah kan? Kalau kecuali digerakkan dengan apa? Okey, bagus, digerakkan dengan apa? Digerakkan dengan daya. Apa maksud daya? Digerakkan dengan daya. Maksudnya apa kamu faham tentang daya? Perkataan biasa, menolak. Ada menolaknya. Tolak, tarik. Okey, bagus. So kalau kamu ada satu botol air seperti sekarang, so dia tak akan gerak kecuali kamu tolak dia. Oh, so kamu tolak dia jatuh. Kalau kamu tolak di sini dia gerak ke depan. Maksudnya kalau sesuatu yang pegun, dia akan terus pegun lah. Sesuatu yang pegun akan terus pegun. Kecuali ada daya. Okey, bagus. Sekejap lah, tapi saya mau buat sesuatu dulu. Bayangkan ada benda yang berat. Letak satu benda berat di atas meja. Okey, botol air, berisi air. Okey, soalan saya, sekarang botol air ini pegun. Bodohnya. Kisah. Botol air ya. Itu di atas meja. Kamu kata kalau dia pegun, dia akan terus pegun kalau tiada daya. Atas botol air ini sekarang ada daya ke tidak? Ada ke tidak? Daya ke tidak? Ada daya ke tidak atas botol air yang di atas meja? Ada daya ke tidak? Siapa cakap ada? Tiada. Okey, kalau kamu tahu ada daya ke tidak, kamu ambil botol itu, sekarang kamu letak di tanganmu. Kamu tengok ada daya ke tidak? Kalau kamu rasa tidak ada, letak benda lagi berat atas tanganmu. Biasanya saya akan letak satu buku di atas tangan pelajar. Dia cakap, ada daya kah? Tiada. Lepas tu saya tambah lagi buku. Ada daya kah? Tiada. Tambah lagi. Ada daya kah? Tiada, cikgu. Ada daya ke tidak? Ada. Tapi kenapa dia pegun juga? Fikirkan. Sebab sekarang kamu tengok dia di atas meja, macam tiada daya, dan oleh itu kalau dia pegun terus pegun lah. Kan persoalan saya, benarkah dia tiada daya? Sebab kalau kamu alihkan benda ini di atas tangan kamu, dan kamu mau kekalkan dia pegun, kamu rasa tak daya itu? Ya. Ada daya. So how do you explain that? Bukan ada daya dia sepatutnya dari pegun dia akan bergerak kah? Fikir. Keadaannya ni, ada daya ke tidak daya? Dia pegun terus pegun ke tidak? Ada daya ke tidak? Ada. Tetapinya
Tahan. Tangan kita apa? Tangan. Something to do your hand. Apa beza tangan kamu dengan meja? Ya, tangan kamu pun pada masa itu pun pegun juga kan? Pegun juga. Mas permukaan, tetapi kalau asalkan kamu cukup, tidak juga bezanya kan? Rata. Oke, mungkin, tapi masih pegun kan? Kita boleh masih kekal dan pegun kan? Kecuali kamu fikirkan pula. Kecuali jisim berat. Dia ada berat. Tetapi kalau ada berat, dia sepatutnya berat ke mana? Ke arah mana? Ke bawah. Oh, so berat sepatutnya akan membuatkan dia bergerak ke bawah. Tetapi kenapa ini tak jatuh? Ringan. Is it because ringan? Sebab benda ringan pun boleh jatuh juga. Ada daya? Dia ada daya gravity menyebabkan sepatutnya dia jatuh. Tetapi pada masa sama dalam kes ini, kenapa dia tak jatuh? You are so afraid guna perkataannya kamu. Sebenarnya betul lah jawapan kamu tadi. Tangan kamu sedang buat apa? Tangan kamu menggerakkan enggak? Tak, ya sekarang botol di atas tangan kamu. Tangan kamu sedang buat apa? Guna perkataan, janganlah biarkan perkataan fizikal dia. Kamu tanya budak kenapa botol tak jatuh, dia boleh jawab. Kamu tak boleh jawab. Iya, pertama kamu sedang menahannya. Ya, kan? Kenapa kamu tak boleh jawab begitu? Sebab kalau tangan kamu tidak ada di situ, apa akan jadi kepada botol tersebut? Dia akan jatuh sebab dia ada berat dan beratnya ke bawah. Sama juga di pada meja. Bila di meja sebenarnya ada daya, beratnya ke bawah. Tetapi dalam situasi ini tangan kamu sedang menahannya, maksudnya tangan kamu sedang menarik ke menolaknya. Tangan kamu menarik ke menolaknya. Ke arah mana? Atas. Jadi dia tidak jatuh. Okey. Jadi apa term yang patut kita sesuai untuk cakap benda ini? Kenapa dia tak jatuh walaupun dia ada daya? Sebab kita cakap dia pegun. Syaratnya pegun dan dia akan terus pegun kalau tiada daya kan? Okey. So sekarang masalahnya apa? Sini ada daya. Ada dua lagi daya. Kan? Tapi kenapa dia akan terus pegun? Sebab apa? Sama. Sebab dia tak jatuh sebab kamu menahannya kan? Lagipun yang kamu menahan ke atas, dia mau jatuh ke bawah. Apa yang perkataan kita mau cakap? It's just like kamu tengok kalau kamu ini. Nah, kamu duduk sebelahan kan, suruh orang kanan tolak kamu, suruh orang kiri tolak kamu. Kepalamu. Tolak kepala. Kalau ditolak dengan daya yang sama. So dia macam cancel lah kan. Tapi kita kena perkataan apa yang sesuai. Maksudnya kita ambil dua daya ini, kita cari dia punya jumlah kan? Jumlah itu je, jumlah daya. Sudah kamu belajarkah jumlah daya itu perkataannya apa? Macam belum kan? Daya paduan sudah pernah dengar? Belum. Okey. Sebab I know dia tukar pada tingkatan dia. Nama. Itu maksudnya lah, kalau walaupun dia ada daya, tetapi kita ambil tengok jumlah dayanya adalah kosong ataupun sifar. So kalau dia pegun, dia akan terus pegun. So pernyataannya sebenarnya daya paduan. Okey. Jadi kan kita cakap benda yang pegun, dia akan terus pegun kalau dia ada daya paduan. Setuju? Jadi bagaimana dengan kamu? Benda jatuh sebab ada daya. Bagaimana dengan kamu? Sekarang kamu sedang duduk di sini. Jadi kamu sedang pegun di atas kursi kamu.
Nah, teruslah kamu pegun sama mati. Yang pegun dia akan terus pegun. Dia ada orang menolak kamu. Boleh kamu bergerak? Macam mana? Macam mana mbak kamu sebenarnya bergerak? Macam mana mbak sebenarnya kamu jalan? Kamu pegun kan? So teruslah pegun. Macam mana kamu boleh berjalan? Tenaga, tapi kamu daya di mana? Daya fikiran. Kamu bergerak dengan daya fikiran. Masih mau berjalan di atas jalan, berjalan atas jalan. Kan kamu sedang berdiri, kamu sedang pegun. Macam mau berjalan. Kaki akan bergerak lepas tu. Jadi mana dayanya? Siapa yang menolak siapa? Kaki menolak? Kaki menolak badan? Kalau kita ambil orang ini kan, orang ini sebagai satu objek lah kan. Okay, satu objek. I know kamu boleh gerakkan kaki dan tangan kan, tetapi kalau kamu nampak orang ini seperti botol tadi kan, dia mesti ada sesuatu daya luar kan yang menolaknya kan, baru dia boleh bergerak. Angin. Kamu berjalan dengan angin. Di mana nih? Kakinya menolak apa? Udah hari. Coba kamu jalan dah, bukan jalan. Jalan. Ya. Kaki kamu jalan. Iya. Ya, kenapa kamu boleh bergerak ke hadapan? Tolak apa? Kaki kamu ke depan. Kaki kamu ke depan, badan kamu masih belakang. Tenjak lagi anjing. Mana daya geserannya? Di mana? Kaki. Ya. Kaki daya geseran kaki dengan lantai. Sebenarnya lantai yang menolak kamu, sebab kamu menolak lantai menolak kamu, itu kamu bergerak. Daya geseran. Buktinya ialah kalau tiada geseran, bolehkah kamu berjalan? Nah, kalau licin kamu tak boleh jalan. Terjatuhlah kamu pantatmu nanti. Okey. So, maksudnya masih betul lah kan? Dia masih ada daya baru dia boleh bergerak. Okey, tetapi sesuatu yang sedang bergerak, kita tengok, macam dia akan berhenti sendirilah kan? Okey, in fact sebelum adakah betul sebelum si Newton? Tapi Newton lah yang menyatakan pernyataan itu. Sebelum itu macam semua benda akan berhenti sendiri. Okay, menyebabkan macam sepatutnya semua benda berhenti sendiri. Tapi betulkah dia akan berhenti sendiri? Macam mana kita bandingkan lah? Sebab dia ada dua. Yang sudah belajar fizik, dia akan cakap, oh yang bergerak akan terus bergerak. Lepas tu saya tanya, betulkah? Ya, sebab buku cakap begitu. Kenapa buku cakap begitu? Sebab Newton cakap begitu. Oh, jom kita pergi cari si Newton, tanya dia kenapa cakap begitu. Adakah sesuatu yang bergerak akan terus bergerak ataupun dia akan berhenti sendiri? Dan dalam keadaan apa? Nah, bagus. Kamu tengok ada sudah buang objek. Kamu buang objek atas meja. Kan? Buang duit shilling, buat letak pen. Okey. Memanglah dalam keadaan normal situation kamu nampak semua benda pun akan berhenti. Tetapi ada bezanya kan? Ada benda yang akan jauh baru dia berhenti. Ada yang sekejap saja dia berhenti. Kan? So, sepatutnya kita cakap apa? Dan dia bergantung kepada apa? Sesuatu yang sudah sedang bergerak, adakah dia berhenti sendiri? Dan bentuknya apa? Yang berguling-guling itu? Boleh lebih lama. Apa lagi? Kalau buku, kamu buang begitu, dia terus juga berhenti. Apa lagi? Dia bergantung kepada apa lagi? Adakah dia bergantung kepada lantainya?
Kalau lantainya apa? Kalau lantai licin, dia akan jauh dia bergerak. Kan? Kalau dia begini, ya sekejap saja dia berhenti. In fact, sepatutnya kita nampak apa? Adakah menggambarkan bahawa semua benda akan berhenti sendiri, ataupun dalam situasi-situasi berlainan, how to say? Ataupun sepatutnya kita nampak apa? Kalau kamu nampak situasi beginilah, memanglah semua benda pun akan berhenti secara sendirinya kan. Tetapi kita nampak macam ada faktor-faktor yang mempengaruhinya. Ada yang boleh bergerak jauh. Nanti paling bagus kalau kita guna apa? Kaca ke, ataupun ais ke. Ais apa kan? Ais yang sangat licin. Kamu letak duit shilling, kamu push dia, jauh dia kan. So seakan-akan bukan yang dia akan berhenti sendiri, tetapi ada ketidak benda yang akan memberhentikan dia. Nampak tak? Kalau kamu nampak situasi, ada yang akan berhenti cepat, ada yang akan berhenti lambat. Jadi macam ada sesuatu yang memberhentikan dia kan, dan bukan dia berhentikan sendiri. Dan kita tengok baliklah sebenarnya apa yang memberhentikan dia. Daya apa? Daya apa yang kurang bila dia kaca air, daya apa yang besar bila dia kesat begini? Ya, daya geseran. Daya geseran kan? Cubalah kamu. Siapa yang tangannya licin, kamu coba gosokkan tanganmu. Tangannya so kasar. Ya, oh bagus. Maksudnya bekerja di rumah. Bukan main phone tadi. So maksudnya kamu nampak tak macam benda yang bergerak macam dia akan berhenti sendiri. So semua orang pun bersetuju. Nah, si Newton pula cakap bukan benda yang bergerak sebenarnya dia akan terus bergerak. Kan? Yes. Tapi kenapa dia berhenti? Sebab dalam kes itu dia ada geseran. So maksudnya benda yang bergerak akan terus bergerak kecuali ada juga daya paduan. So dia maksudnya sama. Pegun akan terus pegun, bergerak akan terus bergerak kecuali digunakan daya paduan. Setuju? Kamu pun boleh buat ayat ini kan? Nah. Malangnya lah Newton lahir dulu, itulah dipanggil hukum Newton. Kalau kamu lahir dulu dipanggil hukum si Firdaus. Okey. Biasanya pelajar akan jawab begini. Dia akan cakap apa? Kalau dia sudah hafal, okey, hukum Newton pertama menyatakan objek yang pegun akan terus pegun. Manakala objek yang bergerak, yang sedang bergerak akan terus bergerak dalam satu garis lurus dengan laju yang tetap kecuali dikenakan satu daya tindakan, kecuali ada daya dikenakan daya paduan. Tidak semestinya geseran. Any force. And then mereka akan kemudian akan baca tentang inersia. Apa tu inersia? Ada tak buku sekarang inersia? Apa dia punya definisi? Kekal, something kekal, kecenderungan kah? Apa perkataan? Kecenderungan untuk apa? Untuk apa? Untuk mengekalkan bla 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 bla. Sebab dia mengekalkan keadaan. Ada buku juga dan ada orang fahamkan dia sebagai menentang perubahan. Sebenarnya benda yang sama. Menentang perubahan maksudnya kamu mengekalkan keadaan asal. Okay. So how do you explain this? Kamu di dalam bus, kamu berdiri di atas bus, pegun. Tiba-tiba bus bergerak ke hadapan. Kamu kan rasa kamu tertolak ke belakang. Okay. Why? Why? Daya. Kamu tertolak belakang. Adakah sesuatu, siapa yang menolak dia ke belakang? Daya. Daya. Ada daya, maksudnya ada daya lah. Inersia bukan daya.
Ada apa? Oke. So kamu rasa kereta ke depan ada yang menolaknya ke belakang. Persoalannya siapa yang tolaknya? Kan, itu persoalan pertama. Yang kedua, bagaimana kamu menerangkan? Ada pelajar akan menerangkan, oh sebab kereta mau depan, ke belakang lah. Sebab kamu mau menentang. Maybe, tu no. Satu lagi, apabila kereta sudah bergerak, tiba-tiba ada si kucing, kucing melintas jalan. So tiba-tiba tekan brake. Apa akan berlaku pada orang itu? Akan terhumban ke depan. Why? Adakah seorang menolaknya? Adakah yang menolaknya? Ataupun ada sebab kereta berhenti, so dia mau pergi ke depan. Satu pegun, satu bergerak menentang. Ada pelajar akan bagi jawapan begitu. Kalau kamu tidak ada, tidak apa. But still you need to answer why. Okay. Kemudian satu lagi, kamu dalam kereta, dalam penumpang di sini, kereta dipandu, pusing ke kanan. Nah, kamu rasa kamu apa? Okay. Terangkan itu juga. Tuh, yang ini situasi yang kamu perlu faham sepenuhnya sudahlah. Kamu boleh tengok situasi banyak lagi. Okay. Biasanya kita akan start dengan situasi apa? Ya itulah yang mau pernah tengok tu kan? Ini ada satu meja, lepas tu banyak piring-piringnya, lepas tu ada kainnya. Nah, lepas tu ditarik kainnya itu dengan cepat. Nah, balik rumah coba eksperimen. Apa kamu buat di sekolah belajar fizik? Kamu cakap Cuba je dah. Ataupun sekarang kalau kamu banyak buku pun sebenarnya kamu boleh cuba. Kamu letak banyak buku. Okey, kamu ambil buku yang paling bawah itu. Kamu tarik. Dalam situasi apa dia jadi? Boleh guna ambil botol. Nah, kamu cuba test try. Okey. Okey, bagus. Kamu sedang cuba apa? Kamu sedang cuba botol, kamu sedang letak kain. Tak jadi. Nah, tak jadi. Okey. Bagus. Tukar kepada kertas. Okey, tukar kepada kertas. Nipis. I don't know. Alright, very good. Kain tak jadi, kertas jadi. Licin. Why? So apa masalahnya kain tadi? Dia ada apa? Kasar yang menyebabkan ada apa? Something geseran. Okey. So, sekejap. Jadi sebenarnya apa? So kalau dia cukup licin dan kamu tarik dia dengan laju yang cukup cepat. Kalau perlahan, cuba perlahan. Bergerak. Kan? Kalau cepat okey, kalau perlahan dia terikut kan? Okey, nak terangkan. Okey. Lepas itu situasi apa yang selalu dijadikan situasi yang sos tomato. Sos tomato dikeluarkan daripada botol. Itu macam mana kamu terangkan sebenarnya? Ya. Hanya sekarang apa yang kita boleh cuba? Kalkulator kamu ada penutupnya kah? Okey. Tapi jangan terjatuh. Kamu pegang kalkulator kamu dengan dia ada penutupnya di sini kan? Kamu coba gerakkan lepas kamu berhenti. Bukan begitu. Tapi nanti terjatuh kalkulator. Kamu gerak lepas tu tiba-tiba berhenti. Kamu gerak dengan laju tiba-tiba berhenti. Gerak laju tiba-tiba berhenti di sini. Apa terjadi kepada ini? Kamu gerak laju-laju, kamu pegang dia punya penutup. Lepas tu kamu hentikan penutup, apa terjadi kepada kalkulator tersebut? Ataupun benda lain. Nah, okay, kamu cuba. Okey, fikir semua ini.